بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Irkoy saabu hunkuna kaŋ n'iri no hina nda gaabi, iri ka ga margu ne Annabi baakasinay hinne ma ga. Kaŋ ba boro aloomaro kulu no na te, a baakasinay ma ga, ni mana kafana. Iri ga Irkoy ŋwaaray kaŋ gonda hina. Iri ga Irkoy ŋwaaray kaŋ naŋ iri ma nga ŋwaaray. Iri ga Irkoy ŋwaaray kaŋ ne da iri na nga ŋwaaray, nga ga ta iri se. Iri alfagey kaŋ yaŋ jin ga waazu, da waazukey kaŋ yaŋ go ga tangam iri zabana woone ra, Irkoy m'i no aloomar kuuka kaŋ gonda baani. Irkoy m'i naŋ iri se. Irkoy ma gandey feeri ga tonton annuuray ra beeray wane. Kaŋ yaŋ go ga iri boŋey feeri alwaati kulu, i go ga iri ce mo ga ka marga hanney wo do, kaŋ ga ti Annabi baakasinay marga. Da borey kaŋ yaŋ go ga kookaro te kaŋ naŋ marga wo go ga koy jine, za iri dottijo hanney kaŋ kwaara i go ga margey te, Irkoy m'i no jine koyyaŋ ga tonton. Adamayzey, Irkoy n'i no lakkal kaŋ ga guusu. Adamayzey, Irkoy n'i no lakkal kaŋ i ga taasu nd'a gumo. Hunkuna, heemar ra no iri go. Iri borey baayaŋo mo kulu, iri ga kawye bay. Alfaga kaŋ go ga salaŋ hayni zakka boŋ hunkuna, a du nga nango. Zama i go ga hayno wi. Boko marje kaŋ da boro du ni ga zakka ka, may se ni ga zakka no, jeeno ra ni ga zakka ka, saako ra ni ga zakka ka, suna gonda zakka wala a sinda, koobo gonda wala a sinda, haya day i ga hangan boro se zama a lokaco. Waato kaŋ huttu hando mana ka kaŋ hayrey mana me wi, boro kaŋ ne nga ma salaŋ zakka boŋ, i ga ne, ni si paas ba, a mana to ba. Ba ni te, i si hangan ni se. Zama lokaco mana to. Alwaati kaŋ Irkoy te meehaw hando ka, i go ga Kuraana tafsir lakkal ga maa ra. Zama hãako ga hã no, ifo no kaŋ tafsiirey go ga ba meehaw hando ra? Nangu kulu kaŋ ni di waazu go ga te kulu tafsiir no. I ga ne, hando kaŋ ra Kuraana zumbu no no. Hando kaŋ ra Kuraana zumbu, i go ga a fassara borey se, lakkal ga maa ra. To, hunkuna, d'i maa i ne borey go ga mawlidi te, d'i maa i ne annabi baakasinay marga, ba kaŋ se jiiro ciiney mana daame annabi baakasinay ciine no. Jiiro zaarey mana daame annabi baakasinay zaari no. Jiiro eerey mana daame annabi baakasinay eerey no. Jiiro mintey mana daame annabi baakasinay mintiyaŋ no. Jiiro segondey mana daame annabi baakasinay segondey no. Mo hayyaŋ nda daabuyaŋ kulu, boro kaŋ imaanitaray go bundo ra wo mana hima ga dirɲa annabi. Yaadin ga, hunkuna annabi baakayey kaŋ yaŋ ga ba annabi, D'i ma i ne hando wo ra no annabi ka, hando wo i ga a beerandi, i ga a kubay nda farhã, danga mate kaŋ i ga hari hanno kubay nda farhã, i ga misi beeri kubay nda farhã. Annabi bumbo da a na misi beeri yaŋ kubay nda farhã, a na misi beeri yaŋ kubay nda ibaada kaŋ iri wo si hin ga ba a wano te. Zama nga wo, ibaadey kulu i do ra no a ga hari kubay din da a ga hari no da a darza kaŋ si meehaw. Iri wo si hin ga ne iri ma meehaw hayey kulu se. Iri go kazante yaŋ bumbo da. Amma iri margu, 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 iri ga Kuraana caw, iri ma Kuraana fassara, iri ma salaatu daŋ annabi ga, iri ma laa ilaaha illallahu baabandi, iri ma duwaawu daŋ care se, iri ma annabi taarikey deede, i ma annabi darza deede, a ba ga sina ma du ga tonton iri biney ra. Iri n'i margu, margu ga te iri hina kayna. Boro kaŋ ga di, boro kaŋ ga faham, boro kaŋ diyaŋo ga ku, da a di wayna na nga lakkalo daŋ. Ba a kakaw, a ga ye ga nga boŋ kakaw ne da jiiriyaŋ koy. Wo-din se cimi wo, a si harta, cimi waati kulu, cimi day no a go. Iri na Irkoy saabu nda wo-din kaŋ hunkuna annabi baakasinay margey, i ba nduɲɲa ra, i ba laabo ra, i ba iri laabo ra, sanku fa iri Nizeer laabo hunkuna a si banda annabi baakasinay margey ra. Hatta hala iri laabo gomnanto, a go borey ra kaŋ ga zaaro beerandi, annabi kaayaŋo zaaro, zama i ga goy gisi han din hane. Iri na Irkoy saabu nda wo-din, alhamdulillah. Wo-din ma ga, alwaati kulu kaŋ cine jiiro bare ga ka, kaŋ annabi Muhammadu Rasulullahi hando wo ka, borey ga himma daŋ gumo, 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 gumo. Ciini kulu mawlidi no, ciini kulu mawlidi no, kala, kala, kala hando ma ku, kala handu hinkanta borey go ga a te, kaŋ ga naŋ kwaara kulu ma du, kwaara kulu borey kaŋ ga tunu, i ma du ga du annabi taarikey. Wo-ne iri na Irkoy saabu nd'a kaŋ sohõ a go ga ba ga koy, a go ga say ga koy. Irkoy ma hangan kayey no aloomar kuuku, a m'i no sutura nda waazu kayey kulu. Iri na Irkoy saabu nda wo-din. Annabi Muhammadu Rasulullah, boro ma farhã ma ga, boro ma ibaada te kaŋ gonda muhimmanci a ma ga, boro ma sargay te a ma ga, iri si hin g'i kabu ga ban. Laabu yaŋ go no kaŋ sargay no i ga baabandi annabi kaayaŋo wane zaaro se. Laabu yaŋ go no, cawyaŋ no i ga baabandi annabi kaayaŋo ciino se. Laabu yaŋ go no, alman boobo no i ga wi ga sarga annabi kaayaŋo ciino se. Laabu yaŋ go no, waliima beeri no i ga te kaŋ nduɲɲa ra i si hay kulu te, wala i si waliima kulu te kaŋ beeri ga to annabi kaayaŋo ciino wane waliima. Hiirey ga ba, hunkuna iri wo sambu, laabu yaŋ go no kaŋ annabi wane taarikey no i ga deede, da a wane sifaw hanney no i ga deede, iri wo sambu wo-din. Iri go ba gaze yaŋ ra, amma Irkoy m'iri no hina kaŋ ga to borey kaŋ yaŋ go ga baabandi, kaŋ go ga beerandi, a wane kaayaŋo ciino ga bisa ba iri. Wo-din se hunkuna, nangu kulu kaŋ borey margu annabi baakasinay ma ga, gomni nda suuji hinne no boro ga du. Borey kaŋ faham kay kaŋ na fassaray te banda, hala hunkuna, boro kaŋ n'i kakaw kulu go ga ye ga nga boŋ kakaw koyne, yaadin ga iri na Irkoy saabu nda wo-din. Wo-din ma ga, alhamdulillahi kaŋ iri ka ga margu ne hunkuna, annabi baakasinay hinne batu ma ga, annabi Muhammadu Rasulullah, a toora, a ba bisa. Zama boro cimandiyaŋo mana wasa, boro cimandiyaŋo si koy Irkoy do, boro imaanitara si koy Irkoy do, i si a daŋ sufuray neesijo ra, da manti annabi baakasinay no go ni goyey kulu jine. Yaadin ga, annabi bumbo ne nga boŋ se, araŋ ra afo kulu cimandiyaŋo si a wasa, kala a ma ba ay Muhammadu Rasulullah ga bisa hay kulu a do. Hatta hala nangu fo, Umar hadiisa fo go no kaŋ Umar ne, yaadin ga annabi, ay ga ba ni ga bisa hay kulu kaŋ ay ga di, da haŋ kaŋ ay ga may, ɲa, baaba, ize, wande, kala ay fundo hinne kaŋ g'ay ganda ra. Annabi ne a mana wasa. Umar ne, yaadin ga ay ga ba ni annabi ga bisa ɲa nda baaba nda ize nda wande, Ay ga ba ni ga bisa ay fundo kaŋ go ay ganda ra. Kala a na kabe daŋ ga gooru, ga cabe kambo haray ganda ra, nangu kaŋ fundo go. Annabi ne, sohõ no ni cimandi Umar, sohõ no ni cimandi Umar. Wone kay, hatta day yaadin no kay, iri go ga ba ka zay Annabi baakasinay cabeyaŋ ra kaŋ ga naŋ doŋ hay kulu ma fatta kala a baakasinay ma furo jina, waati din no hay kaŋ cindi ga ye ga ka. Iri na Irkoy saabu da wayme. Annabi Muhammadu Rasulullah, a ga nga boŋ no borey ma faham a se, kaŋ ga naŋ i ma du ga haggoy da nga alforma, boro goyo ma si koy sara. Nangu fo a ne, boro hinka fo kaŋ i ba ga wi, kaŋ wiyaŋ kaaru i boŋ, kaŋ doŋ buukoyaŋ no, kulu Irkoy n'i fansa, kaŋ Irkoy n'i fansa mo, a n'i fansa fansariyaŋ kaŋ te taarika tirey ra, nga wo boro hinka din ize no. I kulu no nga hay. Afa kay a kaayi no kaŋ ti Annabi Ismail. Annabi Ismail kissa borey ga a bay, mate kaŋ baabo ba ga a wi Irkoy hinne se, Irkoy n'a fansa. Yaadin no. Boro fa mo nga ga ti baabo gunda, alwaato kaŋ Abdul Muttalib ne da nga du ize 12 nga ga a fa sarga, sarga koy kaŋ ize kayna boŋ kaŋ ti Abdullah. Borey kaŋ fatta wiyaŋo ra, boro si ye i do koyne. Bora kaŋ mo wiyaŋo kaaru a boŋ, nga ga ti koda, wala i ma ne ize kayna. A koy bayraykooney hã, i ne fundi wo yo no i ga a fansa nd'a. A ga koy daŋ yo do fundo. Waati kulu kaŋ a kaŋ yo boŋ, a ma wi yo. Za a ga daŋ yo fo, kala a daŋ yo gu, kala a daŋ yo 10, kala 20, kala yo 100 ga no, kaŋ ba koy du ga sambu yo 100. A na yo 100 wi ga sarga, ga Abdullahi fundo fansa. Han din yo 100 i ne ba afolloŋ si no kaŋ kani nduɲɲa boŋ, i n'i kulu wi ga sarga. Abdullahi hinne fundo ma ga. I n'a fansa ka ga goro, nga no ga ti Annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ga nga boŋ sifa, ga nga boŋ ka taray borey se kaŋ nga wo, nga baaba hinka kaŋ ga ti nga kaayi da nga baaba kulu, fansariyaŋ no kaŋ Irkoy n'i fansa ga ka wiyaŋ kambe. Annabi Muhammadu Rasulullah, nga no bisa hay kulu kaŋ wayno wo ga hẽ a ga, nga no bisa hay kulu kaŋ jin ga bisa, da hay kaŋ ga kokor ga ka. Wo-din sabbay se, manti taarika deedeyaŋ, nga no borey go ga yankar, manti mo i ma taarikey deede, nga no i go ga yankar, manti mo waazu, nga no i ga yankar. Wo kaŋ da baayaŋ borey ga salaŋ ga ti lokaco wo kaŋ iri daŋ, kaŋ iri go ga a te lokacey wo ra. Lokacey wo, saafa banda no i go ga a te, a si ganji mo susubay jingaryaŋ. Yaadin ga lokaco din, da ni di daama, ma ka ga furo borey ra. Da ni mana di daama, bora kaŋ go ga a te wo, ni kaŋ go ga jirbi, da bora kaŋ go ga goy te wo, araŋ si saba hala nduɲɲa ma tun. Yaadin ga, Irkoy ma iri no hina kaŋ ga naŋ iri ciiney jirbey, iri m'i no Annabi baakasinay ma. Irkoy ma araŋ bana, Irkoy ma araŋ beerandi, Irkoy ma araŋ no jina koyyaŋ ga tonton. Irkoy ma naŋ araŋ no gaabi kaŋ nangu kulu kaŋ margey wo ga te, iri go ga di araŋ. Boro yaŋ go no kaŋ marga si yaŋ ba ce fo, ifo se Annabi baakasinay hinne ba. Irkoy ma araŋ no jina koyyaŋ ga tonton. Iri na lokaco kuukandi, amma Irkoy a ma iri aloomarey kulu te Annabi baakasinay wane. Iri si du hasaara, iri si du daybay. Irkoy subhanahu wa taala a ma iri no aloomar kaŋ ga naŋ iri ma wayna yaŋ dimay baabandi. Iri borey kaŋ yaŋ n'iri jin, Irkoy ma i saaray yilwandi i se. Irkoy ma saaray annuurandi i se. Irkoy ma naŋ noodin ba i se ne. Irkoy ma iri mo no kokor hanney kaŋ ga i gar noodin. Irkoy ma iri Nizeer laabo batu, a ma laabiizey batu. Iri ga bay laabu kulu kaŋ koy jine, beeray nda fatawci, nga no i daŋ jine. Irkoy ma iri laabiizey no beeray, a ma fatawci fondey feeri i se. Iri ga bay kaŋ laabu kulu kaŋ koy jine, laabo koy jine no da beeray nda fatawci. Irkoy ma iri Nizeer laabiizey beeray daŋ i fundey ra, a ma gandey feeri k'i no beeray, a m'i no mo fatawci albarka. Iri ga bay kaŋ hunkuna laabu, manti jama no ga ti laabu sanday. Laabu yaŋ go no kaŋ boro ga maa i maa, wala mo boro ma di i taarikey, kaŋ yaŋ ba biiri. Deedandi ga boro kulu hambagar, kaŋ hunkuna ga nga kambe ŋwaari kaŋ baabey ga ka kambu wo kamba ra, a ga maa kaŋ i ne Sin te jama biiri, amma kaŋ haway si Sin. Boro kulu ga bay kaŋ Amerika te jama biiri, amma kaŋ haway si no-din. Ifo se? Hari hinka wo no i daŋ jine. Hari hinka nga ga ti ifo? Bayray nda fatawci. Hunkuna ba day iri laabey kaŋ ga maa carhaw, kaŋ ti Afirka laabu beeri hinza kaŋ go a ra, kaŋ da marga te laabu beeri hinza din borey mana ka, kulu ni ga di kaŋ marga go jansante. Kaŋ ga ti Najeriya kaŋ ga gorokasinay biiri, i borey ba biiri, amma kani haway si no. Misira go no, i borey ba biiri, kani haway si no. Alzeeri ga maani, i ba biiri, kani haway si no. Ifo no kand'a? Fatawci nda bayray. Wo-din sabbay se, taarika koyey kulu, waafaku kaŋ laabey kulu kaŋ araŋ maa i ne koy jine, kulu hari hinka wo no go jine. Hari hinka wo no go jine. Sudan da day alfagey wo kaŋ araŋ ga di ga waazu, alfagatara wo kaŋ araŋ go ga di. Boro kulu, hala day i ne Nizer, boro kulu kaŋ go a ra sinda boro kaŋ si waani izibi hinka boŋo ra. Nizer kulu te bayray kooni. Fatawco do haray no, za i sambu albarka ga furo. Laabu koy jine yaŋ, hari kaŋ ga a te nooya. Bayray nda fatawci. Irkoy ma iri laabiizey no nd'a. Irkoy ma faabandi iri laabo ra. Salaamu alaykum wa rahmatullah wa barakatuh.